Dans la mer, bien loin, l'eau est aussi bleue que les pétales du plus joli bleuet et aussi limpide que le cristal le plus pur. Mais elle est très profonde, si profonde qu'aucune encre n'atteint le fond. Il faudrait empiler des quantités de clochers pour monter du fond à la surface. C'est là qu'habitent les ondins. Maintenant, n'allez pas croire qu'il n'y a là qu'un fond de sable blanc et nu. Non, les arbres et les plantes les plus extraordinaires y poussent. Leurs tiges et leurs feuilles sont si souples qu'elles remuent au moindre mouvement de l'eau comme si elles étaient vivantes. Tous les poissons, petits et grands, se faufilent entre les branches, comme ici les oiseaux dans l'air. À l'endroit le plus profond, il y a le château du roi de la mer. Ses murs sont de corail et ses longues fenêtres gothiques, de l'ambre le plus clair, mais le toit est fait de coquillages qui s'ouvrent et se ferment au gré des courants. Cela a très grand air, car dans chaque coquillage, il y a des perles scintillantes. Une seule ferait une parure splendide dans la couronne du renne. Le roi de la mer était veuf depuis bien des années. C'est sa vieille mère qui tenait sa maison. C'était une femme avisée, mais fière de sa noblesse. Aussi portait-elle 12 huîtres sur la queue, là où les autres dignitaires ne devaient en porter que 6. Sinon, elle méritait grand louange, en particulier parce qu'elle aimait tant les petites princesses de la mer, les filles de son fils. C'était si charmant enfant, mais la plus jeune était la plus belle de toutes. Sa peau avait l'éclat limpide d'un pétale de rose, ses yeux étaient bleus comme le lac le plus profond. Seulement, comme toutes les autres, elle n'avait pas de pieds, mais une queue de poisson. Il leur arrivait de jouer à longueur de journée dans le château, dans les grandes salles où des fleurs vivantes poussaient sur les murs. On ouvrait les grandes fenêtres d'ambre et alors les poissons entraient et nageaient jusqu'à elles. Tout comme chez nous, les hirondelles entrent en volant quand nous ouvrons. Et les poissons nageaient tout droit jusqu'aux petites princesses, mangeant dans leurs mains et se laissant caresser. À l'extérieur du château, il y avait un grand jardin aux arbres rouge feu et bleu sombre. Les fruits étincelaient comme de l'or et les fleurs comme feu ardent, tout en agitant constamment tiges et pétales. Pour le sol, il était du sable le plus fin, mais bleu comme soufre enflammé. Sur le tout, planait une merveilleuse lueur bleue, on se serait cru très haut en l'air à ne voir que le ciel au-dessus et en dessous de soi, plutôt que de se trouver au fond de la mer. Par temps parfaitement calme, on pouvait apercevoir le soleil, on aurait dit une fleur pourpre dont le calice dispensait toute cette lumière. Chacune des petites princesses avait son coin dans le jardin, où elle pouvait creuser et planter comme elle le voulait. L'une donnait à sa plate-bande de fleurs la forme d'une baleine, une autre préférait que la sienne ressemblât à une petite sirène, mais la plus jeune fit la sienne toute ronde comme le soleil et n'eut que des fleurs d'un rouge éclatant comme lui. C'était une enfant étrange, tranquille, réfléchie, et tandis que ses sœurs décoraient leur coin avec les choses les plus extraordinaires qu'elles avaient retirées des bateaux coulés, elle ne voulait, en dehors des fleurs roses vives qui ressemblaient au soleil là-haut, qu'une belle statue de marbre. C'était un joli garçon taillé dans de la pierre blanche et claire et qu'un naufrage avait déposé au fond de la mer. Elle planta près de cette statue un saule pleureur rose vif qui poussa merveilleusement et fit retomber ses fraîches branches tout autour, jusqu'au sol de sable bleu où l'ombre apparaissait violette et remuait comme les branches. On aurait dit que la cime et les racines jouaient à s'embrasser. Elle n'avait pas de plus grande joie que d'entendre parler du monde des hommes là-haut. Il fallait que sa vieille grand-mère raconte tout ce qu'elle savait des bateaux et des villes, des gens et des animaux, et surtout, elle trouvait étonnamment merveilleux que là-haut, sur la terre, les fleurs aient un parfum. Elle n'en avait pas au fond de la mer, et que les forêts soient vertes, et que les poissons que l'on voyait parmi les branches sachent chanter si haut, si délicieusement, que c'en était un plaisir. C'étaient les petits oiseaux que la grand-mère appelait poissons. Sinon, les petites princesses n'auraient pu la comprendre puisqu'elles n'avaient jamais vu d'oiseaux. « Oh, quand vous aurez 15 ans, disait la grand-mère, vous aurez la permission de monter à la surface de la mer, de vous asseoir au clair de lune, sur les rochers, et de voir les grands bateaux passer. Vous verrez des forêts et des villes. » L'année qui vint, l'une des sœurs eut 15 ans, mais les autres, chacune avait 1 an de moins que la précédente.
Et donc, la plus jeune devait attendre encore 5 ans avant d'oser monter du fond de la mer pour voir notre monde. Mais elles se promettaient mutuellement de se raconter ce qu'elles avaient vu et trouvé de plus joli le premier jour, car leur grand-mère ne leur en racontait jamais assez. Il leur restait toujours tant de choses à savoir. Aucune n'était aussi impatiente que la plus jeune, celle, précisément, qui avait le plus longtemps à attendre et qui était si calme et réfléchie. Bien des nuits, elle restait à la fenêtre ouverte, levant les yeux à travers l'eau bleue sombre où les poissons agitaient les nageoires et la queue. Elle apercevait la lune et les étoiles, certes. Elles brillaient d'un éclat bien pâle, mais à travers l'eau, elles avaient l'air bien plus grandes qu'à nos yeux. Qu'il passa comme une sœur de nuages sous elle. Elle savait alors que c'était soit une baleine qui nageait au-dessus d'elle, soit encore un bateau plein de gens qui ne pensaient sûrement pas qu'une charmante petite sirène se trouvait en dessous, tendant vers la quille ses blanches mains. Ainsi, l'aînée des princesses eut 15 ans et monta à la surface de la mer. Quand elle revint, elle avait 100 choses à raconter. Mais le plus délicieux, dit-elle, c'était de s'étendre au clair de lune sur un banc de sable dans la mer tranquille et de voir tout près de la côte la grande ville où les lumières scintillaient comme des centaines d'étoiles, d'entendre la musique et le bruit et le vacarme des voitures et des gens, de voir tous les clochers et les flèches d'église et d'entendre les cloches sonner comme elle ne pouvait y aller. C'était de tout cela qu'elle languissait. Oh, comme la plus jeune sœur écoutait. Et quand, ensuite, elle se tint à la fenêtre ouverte le soir, levant les yeux à travers l'eau bleue sombre, elle pensa à la grande ville avec tout son vacarme et son bruit. Elle crut entendre la sonnerie des cloches descendant jusqu'à elle. L'année suivante, la deuxième sœur eut la permission de monter et de nager où elle voudrait. Elle émergea au moment précis où le soleil se couchait, et ce fut ce spectacle qu'elle trouva le plus splendide. On eût dit que le ciel tout entier était d'or, dit-elle, et les nuages, elle ne pourrait assez les décrire. Rouges et violets, ils avaient vogué au-dessus d'elle, mais bien plus rapides que volaient, comme un long voile blanc, un groupe de cygnes sauvages, au-dessus de l'eau, là où était le soleil. Elle avait nagé vers lui, mais il avait sombré et la lueur rose s'était éteinte à la surface de la mer et sur les nuages. L'année suivante, ce fut la troisième sœur qui monta. C'était la plus hardie de toutes. Aussi nagea-t-elle vers un large fleuve qui se jetait dans la mer. Elle vit de magnifiques collines vertes avec des vignes, des châteaux, des fermes qui perçaient parmi de splendides forêts. Elle entendit chanter tous les oiseaux et le soleil était si chaud qu'elle dut plonger souvent pour rafraîchir son visage brûlant. Dans une petite anse, elle rencontra tout un groupe d'enfants. Ils couraient tout nus et pataugeaient dans l'eau. Elle voulut jouer avec eux, mais ils se sauvèrent effrayés. Et un petit animal noir arriva. C'était un chien. Mais jamais encore elle n'avait vu de chien. Il aboya si affreusement après elle qu'elle prit peur et chercha refuge en pleine mer. Mais jamais elle ne pourrait oublier les magnifiques forêts, les vertes collines et les jolis enfants qui savaient nager, bien qu'ils n'aient pas de queue de poisson. La quatrième sœur n'était pas si hardie. Elle resta au beau milieu de la mer démontée et dit que c'était précisément là que c'était le plus magnifique. On voyait à des lieues à la ronde, et le ciel au-dessus était comme une grande cloche de verre. Des bateaux, elle en avait vu, mais loin. On aurait dit des goélands. Les dauphins amusants avaient fait des culbutes, et les grosses baleines avaient soufflé de l'eau par leur évent. On aurait cru qu'il y avait des centaines de jets d'eau à la ronde. Vint le tour de la cinquième sœur. Son anniversaire tombait en hiver, aussi vit-elle ce que les autres n'avaient pas vu la première fois. La mer était très verte. Ça et là nageaient de grands icebergs. Chacun avait l'air d'une perle, dit-elle. Et il était pourtant bien plus grand que les clochers construits par les hommes. Il prenait les formes les plus extraordinaires et brillait comme des diamants. Elle s'était assise sur l'un des plus grands, et tous les voiliers s'écartaient, effrayés, de l'endroit où il se trouvait, laissant voler au vent sa longue chevelure. Mais vers le soir, le ciel se couvrit de nuages, et il y eut des grands éclairs, du tonnerre, tandis que la mer toute noire soulevait très haut les gros blocs de glace et les faisait briller sous les éclairs rouges. Sur tous les bateaux, on carguait les voiles, angoisse et terreur, mais elle
elle restait tranquille sur son iceberg flottant, à voir le ray bleu de l'éclair frapper en zigzag la mer qui brillait. La première fois que l'une des sœurs montait à la surface, chacune était toujours ravie de tout ce qu'elle avait vu de nouveau et de beau. Mais comme maintenant devenues grandes filles, elles avaient la permission de monter quand elles voulaient, cela leur devenait indifférent. Elles languissaient de revenir chez elles, et au bout d'un mois, elles disaient que c'était quand même là que c'était le plus beau et que l'on était tellement bien chez soi. Le soir, bien des fois, les sœurs se prenaient par le bras et montaient en ligne à la surface. Elles avaient de charmantes voix, plus belles que celles d'aucun humain, et quand une tempête s'annonçait et qu'elles pouvaient croire que des bateaux sombreraient, elles nageaient devant les bateaux et chantaient délicieusement la beauté du fond de la mer, demandant aux marins de ne pas avoir peur d'y descendre. Mais ceux-ci ne comprenaient pas leurs paroles, ils croyaient que c'était la tempête, et ils ne parvenaient pas à voir les délices en bas, car lorsque le bateau coulait, les hommes se noyaient, et c'est mort qu'ils arrivaient au château du roi de la mer. Quand de la sorte, les sœurs montaient le soir, bras dessus, bras dessous, à travers la mer, la petite sirène restait toute seule, à les suivre des yeux, et l'on eût dit qu'elle allait pleurer. Mais une sirène n'a pas de larmes, et elle n'en souffre que davantage. « Ah, si seulement j'avais 15 ans !» disait-elle. « Je sais que je vais vraiment aimer ce monde de là-haut, et les humains qui l'habitent. » Enfin, elle eut ses 15 ans. « Eh bien, te voilà émancipée !» dit sa grand-mère, la vieille reine douairière. « Viens, que je te pare comme tes sœurs. » Et elle lui posa une couronne de lys blanc sur les cheveux, chaque pétale de fleur étant une demi-perle. Et la vieille fit fixer sur la queue de la princesse 8 grandes huîtres pour manifester son rang élevé. « Ah, ça fait mal !» dit la petite sirène. « Oui, il faut souffrir pour être belle !» dit la grand-mère. Oh, elle aurait tant voulu se débarrasser de toutes ses parures et déposer sa lourde couronne. Les fleurs rouges de son jardin l'habillaient beaucoup mieux, mais elle n'osa pas défaire tout cela. « Au revoir !» dit-elle, et elle monta dans l'eau claire et légère comme une bulle. Le soleil venait tout juste de se coucher quand sa tête émergea, mais tous les nuages brillaient encore comme des roses et de l'or, et, dans l'atmosphère rouge pâle, l'étoile du soir scintillait claire et délicieuse. L'air était frais et doux, la mer parfaitement calme. Un grand 3-mâts mouillait là, une seule voile dehors car il n'y avait pas un souffle de vent, et tout autour des cordages comme sur les vergues étaient assis les matelots. Il y avait de la musique et des chants, et au fur et à mesure que la soirée s'assombrissait, s'allumaient des centaines de lumières. On aurait dit que les drapeaux de toutes les nations flottaient dans l'air. La petite sirène nagea jusqu'au hublot du salon, et chaque fois que l'eau la soulevait, elle apercevait par les carreaux transparents beaucoup de gens fort bien mis. Mais le plus beau était pourtant le jeune prince aux grands yeux noirs. Il ne devait sûrement pas avoir beaucoup plus de 16 ans, c'était son anniversaire, et voilà pourquoi il y avait toute cette pompe. Les matelots dansaient sur le pont, et quand le jeune prince s'y rendit, plus de 100 fusées partirent dans l'air. Elles éclairaient comme en plein jour si bien que la petite sirène eut très peur, elle plongea sous l'eau, mais elle ressortit bientôt la tête. Et alors, ce fut comme si toutes les étoiles du ciel tombaient sur elle. Jamais elle n'avait vu le feu faire pareille magie. De grands soleils tournoyaient, de magnifiques poissons de feu ondulaient dans l'air bleu, et la mer calme et limpide renvoyait tout cet éclat. Sur le bateau, il faisait si clair que l'on apercevait le moindre cordage, à plus forte raison les gens. Oh, comme le jeune prince était beau tout de même! Il serrait la main aux gens, il riait, il souriait, tandis que la musique résonnait dans la nuit splendide. Il se fait tard, mais la petite sirène ne pouvait détourner les yeux du bateau et du charmant prince. Les lumières multicolores furent éteintes, les fusées ne partaient plus, on n'entendait plus de coups de canon, mais il y avait un bruissement, un grondement au profond de la mer. Elle resta sur l'eau, ballottée par les vagues, afin de voir dans le salon. Mais le bateau prit de la vitesse, les voiles furent déployées l'une après l'autre, les vagues se firent plus fortes, de gros nuages s'amassèrent, et il y eut des éclairs au loin. Oh, il allait y avoir un épouvantable orage! Aussi les matelots carguèrent-ils les voiles. Le gros bateau roula et tangua à une vitesse folle sur la mer démontée. L'eau se souleva,
en grande montagne noire qui voulait déferler sur le mât. Mais le bateau plongeait comme un cygne entre les eaux de vagues pour se laisser à nouveau soulever sur l'amoncellement des eaux. La petite sirène trouvait que c'était une course amusante, mais ce n'était pas de la vie des marins. Le bateau craquait avec fracas, les épais madriers ployaient sous la puissance des coups, la mer prenait d'assaut le bateau, le mât se brisa par le milieu comme un roseau, et le bateau se coucha sur le flanc tandis que l'eau pénétrait dans la cale. La petite sirène vit alors qu'ils étaient en péril. Elle-même dut prendre garde aux poutres et aux débris qui dérivaient sur l'eau. Un instant, il fait si noir qu'elle ne put plus rien voir. Mais dès qu'il y avait un éclair, il faisait si clair de nouveau qu'elle reconnaissait tout le monde sur le bateau. Chacun se démenait de son mieux. Elle cherchait surtout le jeune prince et elle le vit quand le bateau se brisa, sombré dans la mer profonde. Aussitôt, elle se réjouit très fort car maintenant, il descendait jusqu'à chez elle. Mais elle se rappela alors que les hommes ne peuvent pas vivre dans l'eau et qu'il ne pourra arriver que mort au château de son père. Mourir, non, il ne fallait pas qu'il meure. Aussi, nagea-t-elle parmi les poutres et les planches dérivant sur la mer, oubliant totalement qu'elle aurait pu l'écraser. Elle plongea profondément pour remonter très haut parmi les vagues et parvint enfin jusqu'au jeune prince qui ne pouvait presque plus nager dans la mer déchaînée. Ses bras et ses jambes commençaient à s'épuiser, ses beaux yeux se fermaient. Il aurait dû mourir si la petite sirène n'était pas intervenue. Elle lui tint la tête au-dessus de l'eau et laissa les vagues les pousser, elle et lui, où elle voulait.